Wow. Ippaḷ. Kabbokbok, kabbokbok. Raja. Wow, eppāl rālik doon raṇe kiiō. Okay, jar kar raṇ ej itok ñan part eo āliktata. Ekwe kōmeañ ar aelōñ ḷapḷap ṇe lik. Kōmeañ ar piiḷ koṃeañ ilo gospel eo. Ewi, ilo amieañ ba bōk amieañ iien. Ekwe bōk amieañ iien. Joḷọk juon im round 20 katten. Eṃṃan ke men in? Bwe ejjab kōjeañ armej ṇe. Joḷọk metal. Kōṃṃan jikin aelōñ ḷapḷap. Leḷọk bwijin kabbokbok, Merry Christmas. Ñe enaaj jañ ad, inaaj kajjitōk ippān irooj ro ad bwe ren tōl kōj. Ñe elōñ irooj, an lerooj ilowaan ṃwiin, ekwe, kwōnaaj jouj im jino ḷain eo an Jālwōj. Kōmij itok kiiō ñan al eo āliktata.